jienv Ziouv daux gaux, maiv bun mienh maaih ziangh hoc benx ziangx yaac faix fim, benx ziangx yaac faix fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Guoqv deic hnangv cing-nzengc m'sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Hnyouv sou wuonv baac sin maux, maiv dungx sueiv se hnyouv sic, zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv deic hnangv cing-nzengc m'sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv Ziouv daux gaux, bun Saadaan sin zinh nzengc, benx ziangx yaac faix fim, benx ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv deic hnangv cing-nzengc m'sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Oix zuqc liepc wuonv mbuo nyei gorn-ndoqv, bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Maaih gunv yiem baav gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc Norm hnoi yie taux hnaangx nyei dorngx, ziouc bun qaqv yie haih souv duqv wuonv. Yie tov Ziouv sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnaangx nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnaangx nyei dorngx. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem singx maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv corc nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Haaix zanc daux gaux buoqc zaangc Tin-Hungh, tov dauh zuqc zoux doqc. Ziouv oix orn hnyouv caux ceix baengh orn, haaix zanc hnyouv maux buangh zuqc seix hnyouv, daux gaux tov Ziouv mbuox Ziouv duqv tengx. Haaix zanc daux gaux mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux maux nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, fungx nzengc youh nzauh gong caux gamh nziex, bun Ziouv daux gaux ninh Ziouv oix tengx. Haaix zanc daux gaux buatc mbuo horngh sic, orn mbuo nyei hnyouv hnangv yiem tin-dorngh, beiv hnangv yiem wuov hnangv nyei mbong ningv, buatc yie nyei biauv nzueic haic yiem wuov. Oix gan mingh taux njien-youh nyei mungv, yaac zuov jienv buangh gouv mienh nyei hungh, ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, taux wuov zanc maiv zuqc daux gaux aqv. Siec nyungc jiu-baang fai Yesu nyei mienh nyei gong oc, ih hnoi benx da'feix ginc, benx daux gaux. Mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mbuo nyei Gong-Zoh Sou da'2 zaang 41 yiemc mingh taux 47 yiemc. Gong-Zoh Sou oc, da'2 zaang 41 yiemc mingh taux 47 yiemc. Mbuo dorh mv deix i ziex yiemc Ging-Sou daaih porv mengh taux mbuo hoqc taux siec nyungc jiu-baang fai gorngv Yesu mienh nyei gong, daux gaux oc, benx da'feix ginc. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 41 mingh taux 47 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc oc. Mv baac liuz nor, ndaangc mbuo doqc naaiv Ging-Sou, nzunc nzunc mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh context, faaux-faaux njiec njiec wuov buoqv horngh nyei. Naaic zoux hnyouv mbuo doqc taux yiemc Ging-Sou. Yiem Gong-Zoh Sou da'2 zaang mbuo buatc taux jiu-baang hnangv haaix nor jiez gorn. Sienx Yesu mienh haaix nor jiez gorn oc, mbuo buatc Singx Lingh njiec daaih yiem buangv gong-zoh caux jienv ninh, Tin-Hungh nyei sai-gorx nyei mienh. Liuz ninh mbuo jiez gorn gorngv ganh nyungc waac oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi maaih mienh camv nyei doix jienv naaic, ninh mbuo maaih jiex zipv nyei ziangh hoc. Wuov zanc maaih yiem ziex norm guoqv, ziex nyungc waac nyei mienh, ziex nyungc fingx mienh mingh wuov jiex zipv. Yiem naaiv Pentecost naaiv hnoi oc, 50 hnoi jiex mingh liuz, siex maengc zipv 50 hnoi jiex liuz benx Pentecost oc. Liuz nor maaih mienh camv yiem wuov jiex zipv. Liuz wuov nzunc hnoi maaih mienh camv gorx maaih deix haiz ninh mbuo ganh nyei waac. Yiem ganh norm deic-bung daaih mv baac haiz deix gong-zoh mbuo gorngv ninh mbuo nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx mienh mbuoqc horngh gorngv haiz gong-zoh mbuo haih gorngv ninh mbuo nyei waac nyei. Mv baac maaih deix gorngv oc, naaic ninh mbuo diuv nquin hnangv lorqc. Daaih diuv nquin hnangv. Wuov nzunc hnoi naaiv Bide ziouc jiez gorn gorngv mengh kuv fienx mbuox zuangx mienh, gorngv taux gorngv Yesu doz benx da'baamh mienh. Liemh mbuo zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax daic liuz, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Bide hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo liuz, gorngv liuz Bide gorngv heuc ninh mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx Yesu. Hnangv nor gorngv kuinx ninh mbuo liuz oc, liuz ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic yiem naaic aqv oc. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 41 yiemc taux 47 yiemc. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux oc, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Sienx Yesu mienh nyei gong da'yietv jiex nyungc dongh naaiv oc, muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo lomh nzoih jiu tong caux Tin-Hungh, caux laanh caux laanh jiu tong. Da'faam nyungc oc, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov fai gorngv nyanc singx hnaangx. Da'feix nyungc oc, ninh mbuo daux gaux. Mbuo buatc taux hnangv nor, ninh mbuo lomh nzoih muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, da'feix ginc daux gaux. Mbuo sienx Yesu mienh zoux nyei gong. Gong-zoh mbuo camv nyei orqc, ninh mbuo zoux camv nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc. Liemh mv daan hnangv, mienh camv gengh gamh nziex haic. Sienx Yesu mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo hnyouv jangv liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei, gorngv ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv zorqv deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc jienv hopv, juangc jienv a'hneiv. Mbuo buatc longc nzengc hnyouv zoux yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo guanh. Mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hoqc taux nyei, ninh mbuo juangc jienv daux gaux. Sienx Yesu mienh orqc, yietc nyungc gong mbuo zoux naaic, juangc jienv daux gaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc nyei mbuox. Tov bun mienh, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv. Tov Ziouv bun yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc mienh zoux dorngc yie mbuo nyei zuiz nor. Mv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yiem Ging-Sou orqc, yiem Ging-Sou naaic maaih 650 nzunc daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv muonc nor, mbuo doqc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc aqv. 650 nzunc daux gaux nyei waac. Yiem Ging-Sou nor maaih 450 nzunc fiev taux Tin-Hungh dau mienh nyei daux gaux waac. Da'yietv jiex wuov nzunc yiem naaiv Ging-Sou orqc, gorngv taux daux gaux naaic, mbuo buatc yiem Tin Deic Douh Sou da'feix zaang 26 yiemc, mbuo buatc orqc, mienh jiez gorn heuc Ziouv nyei mbuox nor. Ging-Sou ninh gorngv jiez gorn caux Tin-Hungh daux gaux. Mbuo buatc taux hnangv nor, Ging-Sou yiem Siang-Ngaengc Waac fiev taux Yesu daux gaux 25 nzunc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Baulo daux gaux, fiev ninh daux gaux nyei waac, ninh daux gaux tov nyei waac 41 nzunc. Ging-Sou naaic lengc jeiv nyei gorngv taux biaa nyungc dongh daux gaux nyei mienh, daux gaux ziangh hoc naaic ninh mbuo sin zuqc hnangv haaix nor zoux. Daux gaux naaic maaih deix mienh zueiz jienv hnangv da'nyeic Saa^mu^en Sou da'cietv zaang da'betv yiemc. Maaih deix mienh mbuo souv jienv orqc, Maako Sou 11 zaang 25 yiemc. Maaih deix mienh mbuo gueic jienv hnangv Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc. Maaih deix mienh mbuo hmien mbaapv jienv ga'ndiev ndau orqc, puoqv jienv ga'ndiev ndau hnangv Matv^tai Sou 26 zaang 39 yiemc. Maaih deix mienh mbuo daux gaux ninh mbuo sung jienv ninh mbuo buoz hnangv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Mbuo buatc maaih biaa nyungc dongh mienh daux gaux nyei ninh mbuo sin zaangc hnangv nor zoux. Dongh Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux yiem Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc orqc, daux gaux naaic oix zuqc taaih cing-nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo buatc orqc, Ging-Sou gorngv taux daux gaux naaic camv nyei mv zeiz hnangv mbuo mienh ninh mbuo buatc taux nor. Ging-Sou gorngv taux daux gaux naaic gorngv taux Tin-Hungh cing-nzengc mbuox. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux hoz nqaang Tin-Hungh nyei za'eix. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux ih hnoi Tin-Hungh zoux nyei gong. Daux gaux naaic oix zuqc tov Tin-Hungh guangc zuiz. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo buatc orqc, Ging-Sou naaic gorngv taux nduoh setv daux gaux nyei sic orqc. Nduoh setv maaih daux gaux jauv. Daux gaux naaic da'yietv setv orqc, zuqc maaih longc sienx fim daux gaux. Hnangv Yaakopv Sou da'hmz zaang 15 yiemc, lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 yiemc, daux gaux tov. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc, daux gaux laengz zingh orqc. Singx Nzung Sou 95 zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc. Mbuoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo daux gaux hnangv ih hnoi mbuo haiz taux nor orqc, naaic maaih yietc nyungc. Daux gaux fongc horc orqc, Matv^tai Sou 26 zaang 39 yiemc. Daux gaux jouh Tin-Hungh orqc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Daux gaux nyiemc zuiz orqc, Singx Nzung Sou 69 zaang. Liuz mbuo buatc maaih lingh wuonh daux gaux jauv. Daux gaux mbuo buatc daux gaux baac nzunc nzunc mbuo daux gaux baac mbuo gorngv haaix joux waac? Mbuo gorngv Aamen. Daux gaux baac mbuo gorngv Aamen orqc. Aamen joux waac naaic maaih eix leiz gorngv ei jienv cuotv zeiz nyei hnangv naaic aqv. Tin-Hungh heuc daux gaux nyei mienh daux gaux baac gorngv Aamen orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo sueih Tin-Hungh mbenc, mbuo ei Tin-Hungh za'eix. Naaic mbuo buatc Saauv Mienh Sou da'hmz zaang 22 yiemc porv naaic mengh taux hnangv nor. Mbuo daux gaux baac mbuo gorngv Aamen naaic, ei Ziouv mbenc, ei Ziouv za'eix. Hnangv nor mbuo daux gaux mbuo zuqc gorngv ei Ziouv za'eix orqc, mbuo mv haih gorngv ei mbuo ganh za'eix. Zien-zien nor, mbuo buatc taux sienx Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc benx daux gaux nyei mienh yiem mbuo nyei maengc nor. Sienx Yesu mienh oix zuqc benx daux gaux nyei mienh, zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac. Gorngv waac naaic benx jiu tong oc. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor, daux gaux naaic sienx Yesu mienh caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong. Mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic, yiem Ging-Sou. Hnangv nor, daux gaux mienh naaic i nyungc zuqc dongh dangh. Dongh dangh oc, mbuo zuqc caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux. Liuz mbuo yaac zuqc doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv kungx gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv, mbuo mv doqc ninh nyei waac, ninh hnangv nor dau mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv. Hnangv nor mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh hnangv nor dau taux mbuo daux gaux waac. Liuz nor mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo daux gaux waac. Daux gaux naaic mv zeiz zunc Ziouv tengx oc. Hnangv maaih deix mienh mbuo sienx kaux hnangv nor nor, mbuo weic naaiv mbuo jienv gorngv mbuo zuqc hoqc taux Ging-Sou njaaux daux gaux hnangv nor, weic zuqc se gorngv Yesu nyei sai-gorx, ninh mbuo mv heuc Yesu tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Ninh mbuo heuc Yesu njaaux ninh mbuo yietc nyungc, heuc Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux. Sai-gorx mbuo hnangv gorngv, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux nor. Lugaa Sou 11 zaang da'1 yiemc. Se gorngv oc, Yesu nyei sai-gorx mv heuc Yesu oc, Ziouv aah! Tov meih njaaux yie mbuo porv Ging-Sou. Tov meih njaaux yie mbuo mingh zunh kuv fienx. Tov yie mbuo zoux naaiv zoux wuov, mv gunv haaix nyungc baac lorqc. Mv baac ninh mbuo mv gorngv taux naaic oc. Ninh mbuo gorngv yietc nyungc, tov Ziouv njaaux ninh mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, hnangv nor gorngv waac. Se gorngv sai-gorx mbuo hnangv nor zuqc tov oc, nduqc nyungc ninh mbuo tov naaic, daux gaux, mbuo sienx Yesu mienh gauh fatv. Yie haiz maaih mienh camv mienh gorngv daux gaux naaic daaih gorngv baeqc waac hnangv nor gorngv duqv nyei oc. Mv zeiz hnangv naaic. Ei Ging-Sou mv zeiz hnangv naaic. Se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu ganh daux gaux, ninh yaac njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc, zuotc ninh nyei nyungc daux gaux oc. Daux gaux mv joux waac naaiv, ih gorngv ih hnoi mbuo hoqc taux naaic, sienx Yesu mienh zoux gong daux gaux. Naaiv mbuo zuqc naaic daaih mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zoux haaix nyungc daux gaux? Hnangv haaix nor daux gaux? Daux gaux naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Daux gaux naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor gorngv oc. Naaiv jienv nyei, yiem Maako Sou mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu oc, ninh gorngv nziouv nyei, lungh ndorm nziouv nyei ninh mingh daux gaux. Yiem Maako Sou da'1 zaang 35 yiemc gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin daaih cuotv mingh lengc nyei dorngx daux gaux, yiem wuov daux gaux oc. Yiem Lugaa Sou da'5 zaang 16 yiemc gorngv, mv baac Yesu a'loc mingh lengc nyei dorngx daux gaux. Mbuo buatc taux lengc nyei dorngx, nziouv nyei dorngx oc. Yesu daux gaux ndaangc ninh ginv gong-zoh mbuo. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou da'6 zaang 12 yiemc, wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong aiv mingh daux gaux, yiem wuov muonz oc caux Tin-Hungh gorngv waac. Yesu Giduc oc, singx Dorn oc, caux Singx Diex gorngv waac. Ndaangc ninh ginv haaix nyungc jienv nyei sic ninh zuqc zoux nyei. Ih zanc Yesu yaac zanc-zanc tengx jienv mbuo daux gaux. Hipv^lu Sou da'7 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu yietc liuz tengx mbuo tov Tin-Hungh. Zoux maaih leiz gorngv ninh daaih tengx jienv mbuo ih zanc. Mbuo buatc cing gorngv taux daux gaux nyei mouz deic, daux gaux nyei ziangh hoc, daux gaux nyei nyungc zeiv, daux gaux nyei qaqv, camv nyei naaiv Ging-Sou. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hoqc nyei. Mbuo jangx jienv oc, mbuo mangc taux ih hnoi Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor. Sienx Yesu mienh, Yesu heuc ninh mbuo hnangv haaix nor daux gaux, Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox mbuo oc. Weic zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac naaic mv zeiz la'guaih gorngv nyei waac. Duqv caux Ziouv gorngv waac naaic jaaix jiex nyei qangx, jaaix jiex ziangh hoc, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong naaic benx longx jiex nyei, mbuo haih zoux naaiv seix zaangc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv yiem Matv^tai Sou da'6 zaang da'5 yiemc mingh taux 13 yiemc, Yesu gorngv, meih mbuo haaix zanc daux gaux, maaih leiz gorngv, mv zeiz gorngv mbuo daux gaux haaix zanc mbuo zoux, maaih leiz gorngv mbuo zanc-zanc oix zuqc zoux nyei. Mbuo haaix zanc daux gaux, maiv dungx zoux hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh yaac souv jienv wuov jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo zoux nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih maiv buatc, caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic, meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx ninh mbuo, haiz ninh mbuo. Ninh mbuo daux gaux nyei waac maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov, meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun yie mbuo gaux ih hnoi nyei nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc dongh zoux dorngc yie mbuo mienh wuov deix nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Daux gaux nyei mouz deic da'yietv nyungc mbuo hoqc taux orqc. Daux gaux nyei mouz deic, mbuo zoux haaix nyungc daux gaux? Sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc zuqc daux gaux? Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux weic yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 5 yiemc taux 15 yiemc, bun mbuo buatc cing nyei daux gaux mouz deic nor maaih biei nyungc. Da'yietv nyungc orqc, daux gaux se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo jangx jienv naaiv orqc, daux gaux naaic da'yietv jiex nyungc mouz deic naaic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ninh gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih cing-nzengc mbuox. Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc. Yesu biux mengh gorngv daux gaux jiez gorn ceng taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Mbuo haiz taux, se gorngv mbuo mangc taux ei Ging-Sou daux gaux liuz, mbuo haiz pou-tong mienh daux gaux, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Naaiv jienv nyei orqc, mbuo buatc taux daux gaux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mv zeiz daux gaux weic tov fai zunc Ziouv, ei mbuo nyei eix, fai ei mbuo nyei hnyouv, fai gorngv ei mienh oix nyei. Maaih camv nyei orqc, mbuo zuqc faix fim daux gaux nyei, weic zuqc mbuo buangh zuqc mienh buangh zuqc sic nor, ninh mbuo tov mbuo daux gaux fai nor, mbuo zuqc daux gaux daaih mv zeiz gorngv bun ninh mbuo a'hneiv mbuo, mv baac mbuo daux gaux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv nyungc mouz deic hnangv nor, da'nyeic nyungc mouz deic orqc, daux gaux orqc se tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie oix longc naaiv, yie oix longc wuov, tov tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov. Naaic mv zeiz daux gaux nyei mouz deic orqc. Fai gorngv zorc naaiv zorc wuov. Mienh mv longx daaih mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei orqc, mv baac naaic mv zeiz daux gaux mouz deic. Daux gaux tov orqc, tov bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei za'eix. Daux gaux mienh hnangv nor, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh za'eix, bun mbuo haih ziangh ei Tin-Hungh za'eix. Mv dauh mienh mv longx orqc, bun ninh mv longx, mv baac tov bun ninh ziangh ei Ziouv nyei za'eix. Deix baav ninh buangh zuqc sic, Tin-Hungh haih longc dongh ninh buangh zuqc nyei sic njaaux ninh daaih mbuoqc Tin-Hungh. Maaih deix mienh corc ninh mv buangh zuqc sic, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh. Zuov taux ninh mbuo buangh zuqc sic maiv dorngx kaux, ninh mbuo daaih mbuoqc Tin-Hungh yaac maaih hnangv nor. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux tov bun ninh mbuo haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz gorngv ei mbuo gorngv taux gorngv tengx naaiv tengx wuov, weic zuqc mienh oix muangx taux naaic, mbuo mv haih gorngv nduov dongh mienh oix muangx nyei. Daux gaux naaic hnangv yie gorngv nor, tov bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz gorngv ei mbuo nyei eix, mv zeiz gorngv ei mbuo nyei hnyouv. Mbuo tov ei Ging-Sou, tov doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor daux gaux mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Weic naaiv mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, ninh mbuo gorngv zunc Tin-Hungh. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, ninh mbuo gorngv daaih caux Tin-Hungh jiu tong hnangv nor. Da'faam nyungc mouz deic orqc, da'faam nyungc daux gaux nyei mouz deic naaic se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Baulo ninh gorngv 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 17 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 2 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc caux Ziouv gorngv waac orqc. Mbuo hnangv naaiv haih gorngv mbuo sienx dauh Ziouv, mv baac mbuo mv caux ninh jiu tong gorngv waac. Naaiv mbuo aqc duqv mbuo, weic zuqc Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh zungv caux Zaangc Diex daux gaux gorngv waac. Mbuo gauh fatv qiemx zuqc caux Zaangc Diex gorngv waac. Sienx Yesu mienh naaiv mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux hnangv, mv zeiz gorngv mbuo bueix njormh mbuo daux gaux hnangv, mv zeiz gorngv mbuo cuotv jauv mbuo daux gaux, mv zeiz, mv zeiz orqc. M'daaih pou-tong mbuo zuqc daux gaux nyei. Mv baac zien caux Ziouv gorngv waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc mingh lengc jeiv caux Tin-Hungh gorngv waac. Da'feix nyungc orqc, daux gaux nyei mouz deic naaic, tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem baamh gen. Mv zeiz gorngv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem wuov tin-dorngh. Maaih deix mienh hnangv nor orqc, ninh mbuo daux gaux, tov bun meih nyei, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, daux gaux nyei mienh aqv, mbuo za'gengh zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Corc meih mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, meih hnangv naaiv gorngv tov, hnangv naaiv gorngv heuc ninh zoux Ziouv. Daan gorngv Ziouv joux waac naaic, Ziouv aac, maaih leiz gorngv meih mbuoqc ninh. Corc meih gorngv meih mv mbuoqc ninh, meih hnangv naaiv heuc ninh zoux Ziouv orqc. Daux gaux nyei mienh naaic za'gengh zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv. Daux gaux nyei mienh naaic za'gengh zuqc zieqv duqv Yesu zoux Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Daux gaux nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc sienx gorngv ninh mbuo sienx nyei. Ging-Sou ninh gorngv, corc meih zungv mv sienx meih gorngv nyei. Meih gorngv nyei mv doix-diuc Ging-Sou naaic, meih hnangv naaiv gorngv tov orqc. Daux gaux naaiv jienv nyei nyungc orqc, da'hnangv mbuo hmuangv doic nor, mbuo hmuangv doic maaih jiu tong nyei hmuangv doic, wangc siangx nyei hmuangv doic nor, mbuo maaih jiu tong nyei. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo nyei die jiu tong naaic hnangv nor orqc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac nyei. Mv baac mv zeiz nzunc nzunc mbuo kungx tov hnangv. Yie maaih dauh doic nor hnangv, ninh gorngv ninh dorn haaix zanc ninh dorn heuc ninh nor, ninh hiuv duqv nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc ninh dorn naaic ziex laaic lauh mv caux ninh gorngv waac, ziex laaic lauh mv heuc ninh. Mv baac corc ninh hiuv duqv ninh dorn heuc ninh nor, ninh hiuv duqv yietc nyungc aqv oc. Ninh dorn oix zuqc longc nyaanh aqv. Maaih haaix nyungc sic buangh zuqc fai mv maaih nyaanh fai nor, ninh dorn heuc ninh hnangv nor hnangv. Mv baac ninh dorn mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Ninh nor ninh mbuo jiu tong naaic hnangv nor. Mv baac hiuv duqv jiu tong wangc siangx nyei dorn caux die naaic, ninh mbuo maaih jiu tong naaic, maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv jiu tong jauv, maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv longx nyei sic, maaih ziangh hoc gorngv orn, maaih ziangh hoc gorngv kuinx, gorngv nunz, gorngv njaaux, maaih ziangh hoc yaac tov nyei lorqc. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo buatc nyei hnangv daux gaux, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih wangc siangx nyei jiu tong naaic hnangv nor, mbuo zuqc gorngv laengz zingh, mbuo zuqc gorngv taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv nyiemc mbuo nyei zuiz, maaih ziangh hoc mbuo zuqc tov nyei. Mbuo buatc taux naaic daux gaux mouz deic hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei maengc. Daux gaux yiem Ging-Sou naaiv maaih ziex joux waac gorngv taux daux gaux joux waac. Mbuo mienh faan daaih gorngv daux gaux nor, mv baac yiem Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc fangx gorngv taux daux gaux. Daux gaux se gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien. E^fe^so Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc, daux gaux joux waac naaic fangx naaic gorngv gueic njiec Ziouv nza'hmien. Daux gaux se heuc Ziouv nyei mbuox. Singx Nzung Sou 116 zaang da'4 yiemc, mienh heuc Ziouv nyei mbuox naaic maaih eix leiz gorngv daux gaux, heuc Ziouv naaic se daux gaux oc. Nyiemc heuc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 27 zaang da'7 yiemc. Daux gaux se lorz Ziouv nyei hmien oc. Singx Nzung Sou 27 zaang da'8 yiemc. Daux gaux se nditv fatv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou da'10 zaang 22 yiemc. Daux gaux naaic hnangv gorngv ziex joux waac gorngv taux daux gaux nyei maengc, daux gaux nyei mienh. Jienv naaic daux gaux naaic mv zeiz daux gaux gorngv nyei waac hnangv, mv baac daux gaux nyei mienh nyei maengc naaic gauh jienv jiex dongh ninh mbuo gorngv nyei waac. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc caux Zaangc Diex maaih jiu tong nyei, cingx daaih haih caux ninh gorngv waac, cingx daaih haih tov. Naaiv hnangv nyungc gaax, yie mv hiuv duqv mbuo oc. Yie gorngv mingh tengx mbuo tov haaix nyungc mbuo bun nyei fai oc? Mv maaih jiu tong jiex, gorngv tov mbuo ga'naaiv mbuo bun nyei fai oc? Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor, mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo qiemx zuqc nor gorngv ninh mbuo tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei maengc sueih zuiz morh linc, fai baamz jienv zuiz mingh, zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mangc piex Tin-Hungh, zoux sic daaih Tin-Hungh nouz nyei sic. Mbuo daux gaux waac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zungv muangx mbuo oc. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc hnangv gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, da'hnangv mbuo nyei caux mbuo nyei domh mienh. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, yie hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux die mienh lorqc, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Se gorngv yie gorngv nyei waac, nyei dorn naaic muangx jienv nyei, dongh zuqc ei Ging-Sou nyei, ninh ei jienv zoux nyei. Maaih haaix nyungc dongh ninh qiemx zuqc longc nyei, yie mv zoux nzengc dongh yie haih zoux nyei tengx ninh. Weic zuqc mbuo zoux die baamh mienh zungv ndongc naaiv orqv nyei die, mbuo zungv hnangv nor naaiv orqv bun mbuo fu'jueiv duqv longx. Mbuo nyei Zaangc Diex ninh longx gorx mbuo. Se gorngv mbuo caux ninh maaih jiu tong nyei mienh, mbuo muangx ninh nyei waac nyei mienh, mbuo buatc taux oc, mbuo mv zoux zuiz dorngc ninh. Ninh gorngv, Mv deix naaiv yie zoux daaih yie mv baac heiv nyei zuiz. Meih mv zoux naaic, meih oix zoux horpc Tin-Hungh nyei. Meih tov nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov. Mv baac mbuo tov mbuo ziouc duqv. Mbuo ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv mangc, ninh mv muangx oc. Mv zeiz gorngv ninh m'zing maengh, mv zeiz gorngv ninh norm ndung, mv baac weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, caux mbuo Zaangc Diex mv maaih jiu tong. Hnangv nor mbuo daux gaux caux Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih jiu tong weic zuqc zuiz. Weic naaiv oc, mbuo nzunc nzunc mbuo daux gaux mbuo zuqc nyiemc zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc liuz zuiz, guangc liuz zuiz, aengx zoux nzunc zuiz, mv zeiz oc. Mbuo guangc liuz, mbuo nyiemc liuz naaic, mbuo guangc liuz mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Jienv nyei mbuo nyei maengc nor, daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem daux gaux nyei mienh, mbuo muangx jienv naaic oc. Mv baac yiem daux gaux mienh tov wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem daux gaux gorngv nyei waac, gorngv duqv zuqc fai, huin duqv zuqc bung fai, piqv duqv zuqc buoz fai, mv zeiz gorngv mbuo muoqv jienv mienh, maan jienv mienh fai oc, fai gorngv mbuo mangc jienv mienh hmien gorngv fai mbuo gorngv mbui gorngv faix fai gorngv suonc fai oc. Daux gaux nyei qaqv naaic, daux gaux nyei qaqv naaic yiem maaih lingc maaih qaqv wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz yiem daux gaux nyei mienh. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo daux gaux liuz buatc mienh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, ninh mbuo dorh mingh zipv njang-laangc gorngv naaic ninh mbuo tengx mienh daux gaux. Ninh mbuo mv bun njang-laangc Tin-Hungh. Njang-laangc kungx dauh dauh Tin-Hungh puix duqv zipv hnangv. Weic daux gaux nyei mienh caux maaih daux gaux nyei qaqv wuov dauh Tin-Hungh maaih jiu tong. Hnangv nor ninh mbuo tov hnangv nor, naaiv nyungc zeiv mbuo buatc taux pou-tong sic, se gorngv mbuo caux mbuo nyei die maaih jiu tong nyei orqc, mbuo tov nyei waac orqc, ninh yaac gauh oix ei oix muangx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih jiu tong nyei. Mbuo mv zeiz gorngv-baeqc gorngv mbuo tov nyei sic. Mbuo mv zeiz gorngv nduov mbuo tov nyei sic. Mbuo baamh mienh hnangv nor, Zaangc Diex ninh hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo tov naaic ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Dongh mbuo caux tin-dorngh Diex gorngv waac daux gaux nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo zueiz jienv fai ni, souv jienv fai ni, gueic jienv fai ni, sung jienv buoz piqv jienv fai, nqipv jienv m'zing fai nungx jienv m'zing fai orqc, mbuo yiem buoqc zaangc dorngx fai yiem biauv fai niouv jienv cie fai yiem lungh ndorm zanc, lungh aanx zanc, lungh muonz zanc, m'deix naaic mv jienv orqc. Jienv naaic mbuo lengc jeiv nyei zorqv ziangh hoc daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mv gunv haaix zanc orqc, maaih deix mienh zoux gong lungh muonz zanc hnangv lungh hnoi zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux gong lungh hnoi zanc hmuangx deix hitv caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih deix jiez sin nziouv gorx, buo norm ziangh hoc zoux gong naaic, lungh norm zanc jiez sin daaih mv haih caux Ziouv jiu tong, nzuonx daaih aanx deix hitv caux Tin-Hungh jiu tong. Jienv naaic se mbuo zorqv ziangh hoc daaih lengc jeiv caux mbuo nyei Zaangc Diex jiu tong. Mbuo oix zuqc maaih mv dingh liouh nyei caux ninh jiu tong. Daux gaux naaic mv maaih yiem Ging-Sou gorngv zuqc nqipv m'zing orqc. Mbuo nqipv jienv m'zing naaic bun mienh mv ndanc dongz zuqc mbuo, mv buatc mienh dongz mbuo, buatc zuqc mienh hnangv hnangv nor hnangv. Zien-zien nor mbuo nqipv jienv naaic bun mbuo nzieqc nzingx nyei hnangv orqc. Mv maaih Ging-Sou gorngv taux yie mbuo zuqc nqipv m'zing. Niouv jienv cie mingh yaac haih caux Ziouv gorngv waac nyei. Niouv jienv cie mingh yaac haih laengz zingh Tin-Hungh, haih jouh Tin-Hungh, haih bangc kaux Tin-Hungh, haih ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc orqc. Daux gaux haih yienc sic. Nzunc baav naaic mbuo daux gaux liuz naaic orqc, mbuo buangh zuqc nyei naaic, mbuo buangh zuqc naaic deix baav mv yienc lorqc. Daux gaux naaic mv baac mv yienc dongh mbuo buangh nyei, mv baac yienc mbuo ganh. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei orqc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux liuz nor, daux gaux liuz orqc, mbuo haiz hnyouv sung. Mbuo deix baav orqc, mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic yienc nzengc lorqc, mv zorc nzengc mbuo nyei sic. Mv baac yienc mbuo hnangv nor mangc taux mbuo buangh zuqc nyei sic, yienc taux mbuo hnangv nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Daux gaux ei Ging-Sou naaic oix zuqc mv dingh liouh daux gaux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo qiemx zuqc caux Tin-Hungh zanc-zanc maaih jiu tong. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh orqc, mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu liuz wuov deix juqv hnoi mv zeiz orqc. Mbuo zuqc norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh caux Ziouv gorngv waac. Naaiv mv zuqc gorngv nqipv jienv m'zing orqc. Mv baac mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maaih leiz gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc orqc. Tin-Hungh naaic hnangv gorngv ninh mv zeiz dau mbuo nyei daux gaux waac weic mbuo gorngv nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Ei jienv ninh nyei eix. Mbuo hnangv naaiv daux gaux ei jienv Tin-Hungh za'eix orqc. Mbuo ei jienv ninh nyei eix weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor gorngv orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 14 yiemc taux da'5 yiemc naaic, mbuo ei ninh nyei eix weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo nyei maengc orqc, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ziangh mv ei Tin-Hungh mv baac ninh mbuo gorngv dengv Yesu mbuox, dengv naaiv dengv wuov orqc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih guanh mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv orqc. Zunc mienv zunc ninh mbuo liemh lui-houx zungv jaiv nzengc tiux orqc. Mbuo buatc nyei, weic zuqc meih goiv dengv hnangv, meih mv maaih jiu tong orqc. Jangx jienv orqc, daux gaux mv zeiz gorngv nyei waac mv baac ziangh mienh nyei maengc. Ninh mbuo goiv dengv hnangv. Hnangv nor ih jaax maaih camv nyei orqc, meih mv haih ziangh yiem zuiz, liemh meih tov cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv, mbuo mv haih hungx jienv deic nyuoqc jauv mingh, mv baac mbuo gorngv mbuo mingh tin-dorngh nyei mienh, mbuo mv haih hnangv nor orqc. Weic naaiv jienv nyei Tin-Hungh dau weic mbuo ei jienv ninh nyei eix tov. Mbuo dengv ninh nyei mbuox weic zuqc orqc mbuo bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc hnangv nor mbuo caux ninh maaih jiu tong. Mbuo mv haih gorngv taux mbuo nyei mbuox nyei. Mbuo mv haih gorngv longc taux ninh nyei mbuox, se gorngv mbuo mv caux ninh maaih jiu tong, ninh mv zeiz mbuo nyei Ziouv. Sienx Yesu mienh naaic mbuo jangx jienv naaic mbuo daux gaux hnangv nor, da'faam nyungc orqc. Mbuo hoqc taux borqv jienv mingh naaic hnangv nor, daux gaux nyei mienh naaic mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Mbuo buatc taux daux gaux nyei mienh naaic mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Tin-Hungh nyei eix naaic biux mengh yiem Ging-Sou, se gorngv mbuo daux gaux mienh mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Weic naaiv orqc, Yo^han Sou 15 zaang orqc, ninh gorngv taux mbuo ei ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc benx ei nyei mienh nyei, mbuo mv zeiz sienx taux. Mbuo mienh fiev nzung gorngv sienx kaux muangx waac. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx sienx ei mienh, daux gaux ei jienv Ziouv nyei za'eix, tov horpc Ziouv nyei hnyouv. Yesu njaaux mbuo daux gaux nor benx nyungc zeiv, mv zeiz heuc mbuo nzamc. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zuotc jienv ninh waac nzamc, mv baac mbuo buatc cing nyei Yesu njaaux mbuo nyungc zeiv naaic maaih biei nyungc fangx oc, maaih biei nyungc mengh nyei gorngv taux gorngv daux gaux oix zuqc, daux gaux jiez gorn oc, oix zuqc yiem lengc nyei dorngx. Naaiv mbuo dorng zuangx jienv gorngv maaih camv-setv daux gaux nyei, dorng zuangx daux gaux maaih nyei, mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv gorngv taux yiem lengc nyei dorngx. Jiez gorn zuqc yiem lengc nyei dorngx. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh. Naaiv mv zeiz gorngv gengh zuqc bieqc mbuo nyei coux mingh guon jienv gaengh liuz bieqc mbuo nyei an lui-houx dorngx guon jienv gaengh mv zeiz lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc lengc nyei, mv dungx maaih haaix nyungc distraction, mv dungx maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo, mv dungx maaih haaix nyungc zorqv mbuo, mv dungx maaih haaix nyungc guaax mbuo. Yesu faaux mbong mingh weic zuqc maaih mbong naaic mbuo buatc lengc nyei dorngx. Ih jaax hnoi oc, hnangv mbuo mingh saau lomc nyei mienh oc, mbuo mingh saau lomc mv buatc saeng-kuv naaic zueiz jienv jiex mbong daux gaux mv gauh yaauc jiex, mv maaih jaa-sic daaih ndanc mbuo, mv maaih mienh daaih ndanc mbuo, yietc zungv nzieqc nzingx gorx buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ndiangx, buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei wuom, buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei nziaaux. Haiz nziaaux buonc mingh jangx taux Yesu njaaux nyei waac, buatc Tin-Hungh zeix daaih naaiv nzieqc nzingx gorx yiem jiex lomc. Daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei mienh. Matv^taai Sou 6 zaang gorngv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzunc. Hnangv maaih deix mienh laaic duqv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, daaih Tin-Hungh gauh haiz ninh mbuo. Maaih leiz gorngv deix mienh mv ziepc zuoqv. Daux gaux oix mienh muangx hnangv. Weic naaiv mbuo jangx jienv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo daux gaux naaic mv zeiz oix bun mienh muangx. Mv gunv gorngv mienh tov mbuo daux gaux fai mienh heuc mbuo daux gaux, mbuo daux gaux naaic mv zeiz bun mienh muangx, mv zeiz bun jiu-baang mienh muangx. Mv zeiz gorngv daux gaux daaih dongh wuov deix waac gorngv bieqc gorngv cuotv nyei. Mv baac mbuo buatc daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac, mbuo benx zuqc benx ziepc zuoqv caux Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou nor, daux gaux dongh wuov mbuo buatc maaih qaqv maaih lingc wuov deix naaic gorngv yietc joux waac hnangv. Tov meih jangx yie oc. Ih hnoi meih duqv caux yie wuov orn-lorqc nyei huingx. Ziouv aah, tengx yie ndortv wuom daic aqv. Mbuo buatc taux mv maaih gorngv ndaauv nyei, nangv nyei hnangv, weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gengh qiemx zuqc tov. Daux gaux nyei mienh gengh oix zuqc ziepc zuoqv. Daux gaux naaic mv daan gorngv jiez gorn zuqc yiem lengc dorngx, daux gaux zuqc ziepc zuoqv. Daux gaux oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, tov yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei jienv meih eix cuotv daaih. Mv dungx daux gaux tov mbuo nyei eix oc. Mienh mv longx oc. Haaix nyungc zeiv oc, mienh mingh ndie-sai biauv mv longx, heuc mbuo mingh mangc. Mbuo hnangv naaiv gorngv, Ziouv aah, zorc ninh, Ziouv aah, bun naaiv bun wuov, tengx ninh, bun ninh nzuonx biauv, bun ninh hnangv nor fai oc? Fai mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv meih nyei eix bun taux ninh maengc hnangv nor. Ninh bueix jienv naaiv ndie-sai biauv, bun ninh haih zoux dang zoux njang yiem naaiv ndie-sai dorngx, bun ninh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv nyei mienh buatc maaih ndie-sai daaih taux gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei, caux ninh bueix jienv ga'hlen nyei mienh haih gorngv kuv fienx bun ninh mbuo. Liuz bun ninh mbuo hmuangv doic haih zieqv duqv gorngv ninh bueix jienv ndie-sai biauv mbuo naaic gengh jienv jaax nyei, bun ninh mbuo hmuangv doic haih daaih orn ninh hnyouv. Ganh nyungc nyei oc. Fai gorngv, ov, bun nongx, bun nongx, zien nyei lorqc, mbuo oix ninh nongx nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh nyei naaic. Maaih deix naaic ninh mbuo yiem jienv naaic bun ninh hoqc duqv ziex nyungc. Maaih dauh gux nor, ninh bueix jienv ndie-sai biauv, ninh oix nzuonx gorngv biauv ninh mv oix yiem wuov. Mv baac ninh gorngv yiem jienv ndie-sai biauv Tin-Hungh njaaux nyungc yie, dongh yiem biauv yie mv hoqc duqv. Saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Ninh hnyouv oc, mbongc mv dongz aqv, mbongc mv fih ndongc. Daaih liuz haih daic nyei, yangh mv dien jauv hnangv, zuqc dingh jienv, yangh mv dien jauv zuqc dingh jienv oc. Ninh gorngv, yie bueix jienv ziex hnoi, Tin-Hungh njaaux yie saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yie nyei maengc. Ninh mv bueix jienv ndie-sai biauv, ninh zungv mv hiuv duqv naaic. Hnangv nor meih gorngv bun ninh mv zuqc buangh naaic, ninh zungv mv hiuv duqv naaic. Weic zuqc maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei hnoi-nyieqc ndaaix jaaix, mbuo nyei ziangh hoc ndaaix jaaix, maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv oc. Liuz camv meih buatc mienh bueix jienv ndie-sai biauv fai haih daic nyei. Daux gaux oix zuqc ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Mv nyei eix nor, nyei maa mv longx nyei ndie-sai biauv nor, yie oix ninh duqv longx. Nyei maa qiemx zuqc liepc zeiv nor, yie oix ninh duqv norm. Naaic nyei eix oc. Yie oix ninh ziangh gauh lauh deix, mv baac sueih Tin-Hungh nyei za'eix, bun ninh hnangv nor, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei en bun taux ninh. Liuz ninh buatc cuotv ninh nyei maengc nor, cuotv daaih yiem ninh maengc nor, Tin-Hungh duqv njang-laangc, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, mv zeiz yie tov, mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux ninh. Daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo tin-dorngh Diex yaac guangc bun mbuo. Zuiz nqaeqv jienv mbuo daux gaux jauv oc. Maaih leiz gorngv mbuo mv haih gorngv, se gorngv i hmuangv naaic mbuo haih daux gaux weic doic nor, maaih zuiz nqaeqv jienv nor ninh mbuo mv haih oc. Fai ninh mbuo mv maaih hei doic ninh mbuo mv haih. Mv baac ninh mbuo haih daux gaux weic doic nor, weic zuqc ninh mbuo gengh maaih jiu tong nyei. Maaih haaix dauh haih daux gaux weic wuov dauh mienh, se gorngv ninh mbuo haih nzorng nyei, ninh mbuo zoux haaix nyungc daaih ninh mbuo qiex jiez nyei? Mv haih oc. Weic naaiv daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mienh tov liuz mbuo guangc oc. Mienh mv tov Yesu, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo ganh baeng nqoi im nyei nzungh oc, yiem mbuo nyei hnyouv. Mienh zoux dorngc mbuo oc, mbuo guangc bun ninh mbuo, liuz mbuo caux mbuo nyei Zaangc Diex maaih jiu tong, mbuo mv hnyouv im nyei. Jienv nyei mbuo buatc taux daux gaux nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Daux gaux ei Ging-Sou naaic zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo buatc daux gaux naaic, mbuo buatc taux yiem ziouc wuom ziangh hoc ninh yaac daux gaux. Ndaangc ninh ginv sai-gorx ninh yaac daux gaux. Yiem ninh faaux mbong mingh ninh goiv yienc ninh yaac daux gaux. Ndaangc ninh mbuo zuqc zorqv ding ziepc nzaangc jaax ninh yaac daux gaux. Mbuo mangc Yesu nyei maengc nyungc-nyungc jienv nyei ziangh hoc yiem ninh maengc cuotv daaih ninh daux gaux. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh yaac daux gaux. So mbuo nyei Ziouv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu zanc-zanc daux gaux. Hnangv naaic mbuo ni oc, mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux, mbuo cuotv jauv mbuo daux gaux fai mbuo gengh mv dingh liouh nyei daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc tov mbuo daux gaux hnangv. Mbuo maaih ziex nyungc laengz zingh. Haih souv jienv naaiv mbuo zuqc laengz zingh. Mbuo jaaiv mun nyei mienh oc, mbuo haih souv naaic mbuo zuqc laengz zingh. Zuov taux mbuo jaaiv mun daaih mbuo se hiuv duqv gorngv oc, o, jaaiv mun, laengz zingh Ziouv bun yie nyei jaaiv mun. Mbuo haih yangh jauv oc, mbuo zaux mv mun nyei mienh mbuo zuqc laengz zingh. Weic zuqc ih hnoi maaih camv gorx bueix jienv ndie-sai biauv. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic oc, yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buangh nyei mbuo laaic duqv hniev haic, kouv haic oc, maaih mienh gauh kiev jiex. Maaih mienh gorngv jaaiv mun haic. Maaih mienh gorngv yie zungv jaaiv nauv mv haih yangh jauv. Maaih deix mienh gorngv zaux mun mv haih yangh jauv. Maaih deix gorngv yie zungv mv maaih zaux. Mbuo buatc taux nzunc baav naaic mbuo korv-lienh mbuo ganh weic zuqc mbuo zaux mun oc. Ninh mbuo buatc mienh zueiz jienv wheelchair mv maaih zaux deix nor, mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei en zingh naaic nongx gorngv ei Ging-Sou nor, ei Ging-Sou daux gaux nyei ziangh hoc naaic, hnangv yie gorngv nor, gengh zuqc maaih sienx fim nyei. Mv maaih sienx fim naaic mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv daux gaux oc. Ging-Sou nyei waac gorngv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix dongh mbuo daux gaux ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz, guangc mbuo zoux waaic nyei sic, zoux Tin-Hungh ziouc muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh heuc sienx ninh nyei mienh daux gaux caux ninh gorngv waac. Mbuo zuqc tov, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic ih hnoi oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei. Maaih deix nqimv faix gorngv baqv mun nyei oc. Baulo ninh gorngv maaih ceix baqv jienv ninh weic bun ninh mv ceng-hlo. Buo nyungc oc, buo nzunc ninh daux gaux, Ziouv gorngv mbuox ninh, yie nyei en gaux bun meih. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh yietc douc yietc douc mbuo yietc nyungc baqv liuz yietc nyungc baqv liuz taux mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh oc, mbuo buangh zuqc sic, buangh baac sic, lauh buangh sic. Mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor hnangv. Liuz nor mbuo zuqc hnangv nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic ih hnoi, Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv nor. Maaih camv gorngv mbuo buangh zuqc sic oc, weic zuqc mbuo mv tov Tin-Hungh, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo maaih ziex nyungc guaax mbuo nyei hnyouv, mbuo mv jouh Tin-Hungh. Naaiv camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc. Maaih dauh janx-dorc nor, ninh lunx nyei ziouh wuom nor, ziouh wuom naaiv ninh biu wuov wuom yiem wuov koiv liuz zoux jaang nauv mingh. Mv dauh janx-muangz nor mbuo haaix zanc mangc buatc ninh zingh ginx nyei oc. Ninh gorngv, mbuo mv gunv ninh jaang nauv mingh oc, liuz mv baac liuz ninh haih ngaatc jienv biaav oc, ninh ngaatc jienv biaav liuz waac fangx daaih nzueic gorngv fungc aqv. Mbuo muangx wuov dienx taaih nor mbuo, ninh gorngv cuotv daaih zingh ginx haaix zanc cuotv nyei, hnoi-hnoi cuotv jienv nyei. Gorngv orn daaih hnyouv, ninh gengh buangh kouv naanc sic jauv zingh nyungc camv gorqv. Ninh gorngv yietc nyungc ninh gorngv daaih yie hnangv ninh gorngv, maiv dungx bun mbuo buangh nyei kouv naanc, naanc zingh naaic ndortv oc, weic zuqc Tin-Hungh longc mv deix zungv njaaux taux mbuo, bun mbuo gauh zuangv ninh Dorn Yesu Giduc. Weic zuqc ninh gorngv naaiv gauh horpc zoc, weic zuqc ninh zueiz jienv wheelchair dorh jienv dienx nyei mienh. Daux gaux naaic mbuo buatc taux bungx hnyouv Tin-Hungh, daux gaux naaic mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Daux gaux naaic jienv nyei. Daux gaux nyei mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv, setv mueiz oc, oix zuqc kauv ganh mangc gaax. Mbuo weic haaix nyungc daux gaux ziouc biux mengh mbuo hnangv wuov nor daux gaux. Meih zoux haaix nyungc daux gaux oc? Meih daux gaux oix bun mienh a'hneiv meih fai? Hnangv nor meih hnangv nor daux gaux aqv. Mienh gorngv, O, tov meih daux gaux weic yie naaiv nor, meih gorngv daaih gengh ei jienv mienh nyei jauv fai? Meih daux gaux weic Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Meih hnangv nor daux gaux oc. Daux gaux naaic mv zeiz oix Tin-Hungh ei mbuo nyei eix, mv baac tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei eix, tov duqv horpc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zuotc ninh nyei zuotc zinh ndaangc jiu-baang oc. Zinh ndaangc jiu-baang naaic mbuo buatc nor zoux, ninh mbuo lomh nzoih yiem wuov wuic dorngh oc, ninh mbuo juangc hnyouv daux gaux. Gong-Zoh sou da'yietv zaang 47 yiemc. Gong-Zoh sou da'yietv zaang nor mbuo buatc taux mengh nyei. Gong-Zoh sou da'nyeic zaang mbuo buatc mengh nyei. Ninh gorngv taux mbuo, ninh mbuo gapv zunv daux gaux. Gapv zunv daux gaux. Naaiv sienx Yesu mienh nyungc gong oc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc cing nyei, mbuo daux gaux naaic gengh benx nyungc jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh nyei gong. Maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih, haih cuotv daaih longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv liuz mbuo daux gaux. Mbuo oix benx daux gaux jiu-baang oc. Yie oix kuinx mbuo, ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz, mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc cing nyei oc, mbuo daux gaux ndaangc nyungc-nyungc, ninh mbuo daux gaux ndaangc nyungc-nyungc nzengc. Yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, mbuo yaac zuqc hnangv nor. Yietc nyungc jiu-baang sienx Yesu mienh nyei gong naaic daux gaux. Yie oix mbuo nzuonx mingh oc, hnoi-hnoi mv dingh liouh daux gaux caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo gorqv-zeic maengc. Liuz caux jienv mbuo hmuangv doic oc, corc mbuo haih daaih caux jienv mbuo auv, caux jienv mbuo fu'jueiv juangc biauv mienh daux gaux. Mbuo buatc jiex i hmuangv horpc doic, zorqv ninh haih daux gaux nyei fai oc? Maiv maaih oc. Mbuo buatc jiex gorngv i hmuangv mbuo daaih juangc jienv daux gaux oc nor, ninh mv horpc doic ninh mbuo haih zoux naaic fai oc? Hnangv nor mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, juangc jienv caux Ziouv gorngv waac. Mv daan hnangv oc, yiem zuiz nyei maengc naaic, dangv jienv mbuo daux gaux nyei qaqv, dangv jienv daux gaux nyei waac. Camv nyei mbuo deix baav mbuo daux gaux bieqc daux gaux cuotv, Tin-Hungh mv haiz mbuo, weic zuqc maaih zuiz nqaeqv jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv nyiemc, mbuo mv guangc, mbuo mv goiv hnyouv, mbuo maaih hnyouv im nyei baengc oc, mv baeng cuotv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv nzunc nzunc daux gaux naaic mbuo zuqc zaah kauv mbuo ganh nyei mangc gaax oc. Yiem mbuo nyei maengc mangc gaax hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo zungv mv muangx Ziouv nyei waac naaic, Ziouv zoux hnyouv zuqc muangx mbuo nyei waac. Cing-nzengc Tin-Hungh hnangv nor zuqc muangx mbuo nyei waac oc. Mbuo daux gaux naaic, se gorngv mbuo zungv mv muangx Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc naaic, Ging-Sou nyei waac nduov mengh mbuo mv duqv hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, mbuo zungv mv muangx Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor zuqc muangx mbuo waac dau mbuo, mbuox mbuo oc. Mv zeiz hnangv zaangc zienh nor, mbuo haih nduov mbuo nyei zienh. Meih oix nyanc dungz, oix nyanc jai, oix nyanc ngongh, yie nduov dangh meih. Cing-nzengc Tin-Hungh meih mv haih nduov ninh oc. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Meih mv gaengh tov ninh zungv hiuv nyei. Se gorngv mbuo zungv mv muangx Ziouv nyei waac naaic, mv ei ninh nyei waac ziangh, mv ei ninh nyei waac zoux naaic, ninh mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Yo^han Sou da'juov zaang 30 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh muangx, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz-mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Sienx Yesu mienh mbuo daux gaux nyei mienh oc, mbuo jangx jienv nyiemc Ging-Sou. Mbuo jangx jienv nyiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'juov zaang 31 yiemc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz-mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh naaic gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, nyiemc Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh, ei jienv ninh nyei eix oc, ei jienv ninh eix zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ninh eix yiem Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou waac zoux, ninh muangx wuov dauh. Mbuo buatc nyei oc, nyungc zeiv, mv dauh mienh daux gaux. Mbuo buatc E^li^yaa daux gaux, Tin-Hungh ei jienv ninh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh oc, jangx jienv naaic. Yie hnamv daaih nor, mbuo laanh laanh mienh mbuo oix daux gaux nyei. Mbuo oix caux Ziouv gorngv waac nyei. Se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo maaih hnyouv oix hnangv nor nyei. Mv baac oc, camv nyei maaih deix mbuo mv daux gaux. Oc, weic ziex diuc nyei maaih deix gorngv, weic zuqc deix baav mbuo mv haih daux gaux fai, weic zuqc deix baav mbuo mv kungx fai, deix baav mbuo mv hiuv duqv daux gaux nyei jienv fai, daux gaux nyei qaqv fai, daux gaux nyei, mbuo mv gunv gorngv weic haaix diuc baac oc. Weic ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex zien nor, mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex. Mv hiuv duqv Zaangc Diex ziouc mv haih caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv meih die nor, hnangv yie caux nyei die nor, yie hiuv duqv ninh nor, yie daaih haaix nyungc daaih gorngv mbuox ninh nyei. Mv gunv yie zuqc goix diuh ndiangx gorngv, Die, diuh ndiangx yie goix fai? Meih zuangx daaih nyei biauv goix fai? Mv goix. Nyungc naaiv baeng fai mv baeng orqc? Maaih linh maaih loc haaix nyungc jiu tong duqv nyei, haaix zanc heuc mingh orqc, ninh buatc naaiv ninh dorn ninh daaih zorqv jienv, mv gunv ninh kungx kungx ninh daaih zorqv jienv, ninh dorn heuc daaih. Maaih jiu tong naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv taux gorngv haaix nyungc baac maaih qangx naaic mbuo caux Tin-Hungh naaic zanc-zanc jiu tong. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei die nor, mbuo haih caux ninh gorngv waac, mbuo mv nzauh taux ninh gorngv ninh mangc piex mbuo, mangc daiv mbuo, mangc naaic gaax, O, meih gox nzengc, meih corc mv haih, meih mv hiuv duqv hnangv nor zoux naaic. Mbuo mv nzauh taux naaic orqc. Weic zuqc mbuo maaih jiu tong naaic, mbuo mv nzauh taux naaic. Caux Tin-Hungh Diex yaac hnangv nor orqc. Mbuo maaih mienh camv mienh mv caux ninh gorngv waac, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh, mbuo mv hiuv duqv ninh, liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv nor caux ninh gorngv waac. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh, zoux ninh nyei sai-gorx nyei mienh, Sai-gorx gorngv njaaux yie mbuo caux meih gorngv waac, njaaux meih caux yie mbuo jiu tong. Mbuo yaac fih hnangv oc, Ziouv aac, tov meih njaaux yie yiem meih nyei waac Ging-Sou, bun yie caux meih gorngv waac, bun yie haih gorngv duqv zuqc meih nyei waac. Hnangv nor oc, daux gaux naaic mv zeiz gorngv zuotc waac nzamc hnangv. Mv baac mbuo hoqc caux cing-nzengc Tin-Hungh jiu tong aqv. Daux gaux naaic hnangv nor, yietc nyungc naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mienh gorngv mbuo zuotc jienv mienh gorngv, mv baac mbuo daux gaux naaic mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh jiu tong. Mbuo hnangv haaix nor buatc caux bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor caux ninh jiu tong, hnangv wuov nor caux ninh daux gaux. Weic naaiv maaih deix mienh gorngv, meih daux gaux naaic mv gorngv heuc Tin-Hungh, zunc Tin-Hungh tengx yie. Daux gaux liuz haiz mv oix, meih daux gaux meih mv gorngv nyei mbuox. Se gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc naaic hei nor, yie daux gaux naaic mv maaih haaix nyungc bun taux mbuo. Zuqc daux gaux zuqc gorngv mbuo nyei mbuox. Hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh deqv jienv mbuo mbuox gorngv nor, daaih Tin-Hungh se daaih hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo haaix dauh, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo gengh mv buatc taux dongh zien wuov dauh Tin-Hungh oc. Mv dauh Tin-Hungh ninh gorngv mbuo mv gaengh tov ninh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo tov naaic biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux. Oix zuqc longc ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac. Oix zuqc mv dingh liouh caux ninh gorngv waac. Oix zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Mbuo doqc ninh nyei waac Ging-Sou naaic jienv gorx, se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix oc. Maaih deix mbuo gorngv, yie mv haih doqc Ging-Sou, meih gorngv daaih naaic haiz bun yie mv benx hnamv. Mv haih doqc wuov deix ih zanc mienh doqc ziangx mbuo muangx. Hnoi-hnoi oix zuqc muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou. Liuz dorh Ziouv nyei waac daaih liuz wuov nzunc hnoi mbuo caux Ziouv gorngv waac mbuo gorngv duqv zuqc. Mbuo mv gorngv doix-dekc taux ninh nyei waac niaa. Ziouv gorngv naaiv mv duqv zoux, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo zoux mingh. Mbuo dorngc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo dorngc ninh naaic, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei jauv? Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, haaix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac naaic gengh jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic hnangv gorngv, gorngv bun ninh muangx, mbuo jangx jienv oc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv, mv gunv gorngv mienh qiemx zuqc fai, mienh heuc mbuo fai, mbuo ganh fai, mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz gorngv bun mienh muangx. Mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Wuov nzunc hnoi dieh nzunc mbuo mingh taux oc, ndie-sai biauv, mienh nyei biauv, haih nziaauc doic, muoz-doic, cien-ceqv doic, mbuo zuqc lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Mv baac mv duqv gorngv daaih bun mienh muangx. Se gorngv mbuo gorngv daaih dongh bun mienh muangx, dongh ninh mbuo a'hneiv muangx deix, mbuo nyei zingh nyeic mbuo duqv dongh naaic mi'aqv. Mienh gorngv daux gaux longx gorx, ninh daaih gorngv daaih tengx jienv yie, orn duqv nyei hnyouv gorngv daaih heuc zunc Tin-Hungh tengx yie. Mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo ziangh hnangv nor. Mbuo tov bun ninh mbuo nyei maengc haih ei Tin-Hungh za'eix. Deix baav naaic ninh mbuo ziangh yiem zuiz oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh longc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo zunc Tin-Hungh daaih zorc ninh mbuo. So mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Gorngv taux daux gaux oc, Ging-Sou njaaux taux daux gaux se ganh nyungc nyei. Mbuo daux gaux nyei mouz deic, daux gaux mienh nyei maengc, daux gaux nyei waac, daux gaux zoux nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, jienv naaic maaih deix mienh naaic gorngv gueic jienv cing-mborqc, gueic gorngv cing-mborqc tatv nzengc naaiv daaih Tin-Hungh haiz oc. Mv baac se gorngv meih hnyouv caux Ziouv mv horpc naaic, meih gueic mv gueic mv zoux nyungc oc. Mbuo buatc wuov Janx zaangc zienh nyei Janx wuov gueic jienv ziangh seix mienh gueic. Mv baac ninh mbuo zaangc zienh, zienh muangx mv haiz ninh mbuo. Mangc, maaih m'zing mangc mv buatc oc ninh mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, jouh Tin-Hungh gengh caux Ziouv gorngv waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh peix fuc nyei en, liouc taux yie mbuo nyei maengc. Weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, nzaaux yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo sienx Yesu Giduc norm ziangh hoc, duqv ninh nyei nziaamv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, duqv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv yie mbuo hnyouv, Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Mv baac maaih ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo mienh waac faan daaih gorngv yie mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Maaih eix leiz gorngv yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac, yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, zoux bun Ziouv hnyouv mun. Yie mbuo mangc piex Ziouv nyei waac, mangc piex Ziouv zoux nyei zuiz doix-dekc meih. Meih waac mengh nyei heuc mbuo mv duqv zoux, mv baac yie mbuo zoux doix-dekc meih, bun cing yie mbuo mangc piex meih. Ziouv, meih gorngv meih nouz haic lungh ndiev mienh weic zuqc ninh mbuo mangc piex meih, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Maaih ziex nzunc yie mbuo mangc piex meih. Meih waac mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou njaaux yie mbuo, mv baac yie mbuo mv ei jienv meih waac zoux. Daaux nzuonx maaih camv yie mbuo corc zunc meih, maaih camv yie mbuo corc nduov meih, maaih camv yie mbuo caux meih gorngv waac yie mbuo zungv mv zingx yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo benx zingx nyei mienh, benx ziepc zuoqv nyei mienh, yiem Ziouv nza'hmien dongh yie mbuo caux Ziouv gorngv waac ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo maengc maaih camv, maaih ziangh hoc yie mbuo haih leih go Ziouv, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv Ziouv leih go yie mbuo, weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem nyei. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo leih go Ziouv, mv muangx Ziouv. Tov Ziouv longc ziex nyungc sic, longc yie mbuo buangh zuqc nyei sic fai ni, longc yie mbuo cuotv daaih nyei sic fai ni mborqv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv, weic zuqc Ziouv hnamv nyei naamh nyouz, Ziouv hnamv nyei fu'jueiv, Ziouv mborqv njaaux yie mbuo, ken yie mbuo nzuonx daaih sienx wuonv Ziouv, sienx longx Ziouv, weic zuqc mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei jauv, aqc duqv yangh nyei jauv. Mienh camv nyei mienh yangh jangv nyei jauv, mv baac mingh taux se deic nyuoqc nyei jauv, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv mv zeiz gorngv zeix yie mbuo daaih bun yie mbuo mv hiuv duqv haaix nor ziangh. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun meih nyei waac bun yie mbuo mengh baeqc yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux weic Singx Lingh zoux nyei gong, bun yie mbuo nyei maengc haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Liuz wuov nzunc hnoi, Zaangc Diex, haih liouc Ziouv nyei hnamv bun taux dongh gengh hiuv duqv nyei mienh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac yiem Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.